Ekinihire kinchija kwa habara na mwenda byo kwezi kwa mushanju obwe radio wester kuzaguza myaka abirane nayo hereza bwa program zentunguka hamwe no muziki guru kucamara abahurikiriza okucamara abahurikiriza kubira mu kazi kike kinihira kabira hari kibingo tourist motel omurebe harwei okwabishongozi babire bariho okucamara enkuyanja y'abahurikiriza ba Radio West abahagizi ba Radio West bashemerirwa munonga bamwe babire bina bakundine otireho no kwata za squeeze hamwe no kuzina amazina g'emiringo mingi abantu nyamwinji besingurira obukonji oburkwija kubatasiyo mu kinihira habara na mwenda ekintu hona kizire kutabuka bwa nyuma yo mweshongozi Chris Evans kwata kazindaro kucamara abahurikiriza abantu abashyira hari kibingo tourist motel basiimire ko baterera umuziki kandi baraganise kwijo mu kinihiro SABA SABA Manager wa Radio West Dixon nandi ndasimira abantu kwijo mbwinji kandi yashaba abantu butaferwa mbaga yo mwaka ebirabira na mwenda byo kwezoku nko kariya kasikembaga yo mwaka ebyo nebukusinga byinshi tujya kubishanga kaceka ebiro abana mwenda byo kwa mushanju twija kuba tutekateka kuri abantu bakorenga 13 kandi otireho no kutunga line up yabeshongozi babani omwihanga ryona okumanya ngo kinihire cyo mwaka ogu na SABA SABA nikija kureta amamanzi minjo kwerebera abahereza ba Radio West hamwe na TV West ubwateberwe nabeshongozi ku rugo mu Uganda hamwe na heri yayo yenda no muringo ngo gumwe kutwara mu gishogo kwebaza abantu bona abatwire ibintu byo kuhereza no kosa imbaga y'umwaka umuringo ngo gumwe kandi wari mu gishogo nsime chairman wantunga mu cyungu Sam kandi nabantu bantunga mubona batuha ente ngo ubuzimazima nyije niza kuja kubandi nimwe tujaguze hamwe kandi ikinihire cyo niza kuja kubandoho ninyeta bahagize mwena ba Radio West kwenda kwija tuzo mu kinihire ki toreke ngo twajaguza okutaho mu kinihire cyo no mutwaro gumwe kandi gate nazija kwigurwa mu kasheshe keberabera na mwenda byo kwezi kwa mushanju okusiyo mu kasheshe keberabera na manana byo kwezi kwa mushanju omuchayi kacheka gasha kwa Paul tuyamreba